Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Anggota Komisi 3 DPRD Banjarmasin meninjau kawasan wisata Sungai Duyung di Jalan Belitung Darat, Kelurahan Kuin Cerucuk, Banjarmasin, jelang kamarian Kamis 27 Agustus 2020. Kawasan wisata Sungai Duyung ini begitu indah dipandang mata lantaran berada di bantaran sungai. Namun sangat disayangkan beberapa fasilitas pendukungnya masih belum memadai. Anggota Komisi 3 DPRD Banjarmasin, Saut Nathan Samosir, meninjau kawasan wisata Sungai Duyung di Jalan Belitung Darat, Kelurahan Kuin Cerucuk, Banjarmasin, jelang kamarian Kamis 27 Agustus 2020. Peninjauan ini terkait untuk menindaklanjuti hasil dari penyerapan aspirasi warga nang dilaksanakan beberapa waktu lalu. Kawasan wisata Sungai Duyung ini begitu indah dipandang mata lantaran berada di bantaran sungai. Namun sangat disayangkan beberapa fasilitas pendukungnya masih belum memadai. Jalan, jalan, Pak. Ketua Pokdarwis Kampung Kuin Sungai Duyung, Sahrudin, wayah takoni Prima TV mengaku sangat senang karena aspirasi nang telah disampaikan ditindaklanjuti oleh wakil rakyat. Menurut Sahrudin, Sungai Duyung ini sudah ditetapkan Wali Kota Banjarmasin sebagai salah satu destinasi wisata nang akan dikembangkan di Kota Seribu Sungai. Sehingga sangat diperlukan dukungan pembangunan infrastruktur nang perlu dibenahi, salah satunya siring nang sudah mulai rusak. Sahrudin sangat mengharapkan adanya dukungan dari anggota dewan agar apa nang dikehendaki bisa terwujud. Nanti dibikin siring yang bertingkat ya, agar mudah nanti warga masyarakat beraktivitas, apakah itu mandi dan sebagainya untuk anak-anak ya. Masuk juga trotoar nih, trotoar kan perlu juga ya. Trotoar nanti kan nanti berfungsi bisa untuk menambah keindahan. Jadi mungkin nanti bisa jadi taman ya, jadi taman. Juga nanti akan membuat daya tarik juga kan ke wisata kita. Juga nanti kita berharap adanya tanda larangan ya untuk parkir agar lalu lalang kita di sini tidak terganggu. Jadi lebih harapan kita ke sana. Termasuk juga nih sungai kita, karena ini sungai, akses sungai, minta untuk dibenahi atau dikeruk lagi ya untuk di dalam aktivitas di luar kegiatan wisata, karena ini juga sungai untuk aktivitas lalu lalang pedagang maupun masyarakat yang menuju Pasar Kalindo. Pak, Pemkot sendiri kada mendukung lah, Pak, untuk, kan ini sudah ditetapkan, tapi Pemkot sendiri tidak mendukung untuk pembangunannya ini kan? Sebenarnya Pemkot sudah ya, sebenarnya rencana kan 2020 awal tadi ya. Sebenarnya sudah ada anggaran, ini sudah ada bertahap rencana kemarin tuh kita mau melaksanakan trotoar ya. Nah, sehubungan dengan Covid tadi, akhirnya tertunda ya. Kita mau mengharap mungkin beberapa ini akan didukung. Sementara itu, anggota Komisi 3 DPRD Banjarmasin, Saut Nathan Samosir menyatakan, walaupun sudah ditetapkan sebagai kawasan wisata oleh pemerintah kota, namun keberadaannya masih belum memadai. Politisi PDI Perjuangan ini pun berjanji akan mendorong Dinas PUPR Banjarmasin untuk dapat menindaklanjuti kesiapan sarana wan prasarana di kawasan wisata ini. Tidak meraba-raba apa yang dibutuhkan dan apa yang mau kita sampaikan kepada pihak, terutama kepada pihak PUPR ya, karena ini menyangkut trotoar dan siring maupun penggalian untuk pendalaman sungai. Mungkin itu hal yang kita datangi lokasi wisata ini. Pak, biar nanti tempat wisata ini benar-benar bisa menjadi tempat wisata tuh dukungan seperti apa, Pak, yang seharusnya, Pak, dari dewan ini, Pak? Kalau saya lihat ini kan kondisinya kan belum sesuai ya, padahal sudah ditetapkan jadi lokasi wisata, belum sesuai dengan sekitarnya, masih ada bengkel, trotoarnya belum, masih semrawut, terus siringnya juga masih, apa namanya, sudah roboh, dan lain sebagainya. Nah, kita dari dewan akan mendorong pihak PUPR yang terkait dengan ini untuk dapat bisa, apa namanya, menindaklanjuti kesiapan daripada sarana dan prasarana untuk wisata ini. Karena pemerintah sudah, apa, sudah menetapkan, oh, ini adalah wisata, apa namanya, wisata duyung yang dari 10 di Kota Banjarmasin, ya, salah satunya di Banjarmasin Barat, di Kuin Cerucuk ini kan. Nah, ini kan perlu ditindaklanjuti oleh pemerintah. Nah, kita sebagai anggota dewan, ya, perlu mendukung ini supaya pemerintah bisa menyiapkan anggaran dalam menyiapkan fasilitas-fasilitas yang dibutuhkan untuk pengembangan wisata tersebut. Kampung Kuin Sungai Duyung nang ditetapkan jadi kawasan wisata pada November 2019 termasuk ke dalam 10 kawasan wisata di Banjarmasin. Sehingga perlu adanya fasilitas penunjang nang kaya jukung, sepeda banyu, gazebo, wan kelengkapan wisata lainnya.